Bon, عاود وليت باش نحكي على un exercice على les stéréoisomères de conformation. نقرا l'énoncé تاع هاد l'exercice. La molécule du propanol possède plusieurs conformations. Représenter les conformations les plus caractéristiques تاع le propanol en Newman selon l'axe C1 C2. معناتها قال لي ارسم لي les représentations ولا les stéréoisomères de conformation تاع le propanol selon l'axe C1 C2. كي نحكي la molécule de propanol. Molécule de propanol. Propanol, c'est un alcool فيه CH3, CH2, CH2, OH. Bien sûr, قلت لكم نحكي على stéréoisomères de conformation كي تكون عندنا une configuration، معناتها ما يكونش عندنا deux configurations، ما يكونش عندنا des carbones asymétriques، parce que الا كان عندنا par exemple carbone asymétrique في une position، معناتها عندي les deux configurations. ما نجمش نحكي على stéréoisomérie de conformation pour deux configurations. نحكي stéréoisomérie de conformation pour une configuration. Bien sûr, في le cas تاع les molécules اللي فيهم des configurations RS. هنا ما عندناش، donc ما عندناش problème، معناتها كيما le cas تاع le butane و تاع l'éthane. قال لي ارسم les conformations selon l'axe C1 C2. C1 C2, c'est l'axe à la nomenclature, parce que le propanol, numérotation تبدا من le carbone 2 3 1 2 3. معناتها قال لي selon l'axe C1 C2. قلت لكم باش نرسم les représentations ولا les واه نرسم les conformations ولا les stéréoisomères de conformation، خصني نحكي على représentation de Newman. وباش نروح Newman قلنا نديرو Fischer، نديرو Cram، نفوتو على Cram. ماذا بكم، صح غير بشويه، ماذا بكم هنايا كي نشوف هذه la liaison CC، هاد la liaison CC باش liée بهاد le substituant و liée بهاد le substituant, bien sûr des hydrogènes هنا وهنا، deux hydrogènes, deux hydrogènes. Les substituants volumineux شكون هم؟ هما ال OH و CH3 اللي راهم liés بهاد la liaison. هادوما ماذا بيا في la première représentation نديرهم en position éclipsée. كيف éclipsée؟ معناتها هذا يغطي هذا ولا هذا يغطي هذا، معناتها نديرهم بهاد la forme، ندير éclipsée. معناتها كي يقول لك ارسم لي les représentations ولا les conformations، يقول لك ارسم لي les conformations ولا les stéréoisomères de conformation تاع une molécule، ماذا بك تبدا ب une éclipsée، وفي هذيك l'éclipsée تروح تحط les substituants volumineux في هاد la position، تحطهم في le plan. معناتها نحط هنا OH ونحط هنا CH3 وهنا en avant, en arrière, en avant, en arrière, les hydrogènes, hydrogène, hydrogène, hydrogène. Donc هذا l'axe 1 2, C1 C2. Bien sûr, نروح من 1 ل 2 ونشوف Newman تاعي، la représentation de Newman شتمد لي. كي نوقف هنا نشوف le premier plan, OH, H sur la droite, H sur la gauche. ومن بعدك نبلاصي disque CH3 غادي يكون superposable على ال OH، ال H superposable على H وال H يجي superposable على H. Ok, j'obtiens هاد la forme, j'obtiens هاد la conformation. هادي c'est une conformation éclipsée. هو قال لي ارسم لي كاع les stéréoisomères de conformation possibles ولا كاع les conformations possibles تاع le propanol selon l'axe C1 C2. معناتها باش نرسم كاع les conformations، شا قلنا؟ نروح نفيكسي par exemple، نفيكسي هادو وندير libre rotation autour de cet axe، ندير la rotation تاع هاد les trois substituants. معناتها نفيكسي le premier plan OH H H وندير rotation, simple rotation تاع les substituants تاع le plan 2، تاع deuxième plan هذا. و la rotation قلنا اللي نديروها في هاد le sens, angle تاع من تاع 60 60 degrés, 60 degrés. كي ندير la rotation تاع 60، شتولي عندي؟ تولي عندي OH هنا يقعد كيما راه مع ال H. Premier plan قلنا نفيكسيه، le plan زوج CH3 يولي هنا في هاد la position، l'angle مع ال OH يولي 60، هنا H، هنا H. هادي c'est une conformation décalée. ونزيد نكمل les rotations, bien sûr les rotations تاع هاد les substituants، ما نخلطش les substituants تاع deuxième plan. معناتها نزيد des rotations تاع 60، نعاود نخرج في une éclipsée. ال H يجي هنا، CH3 يولي superposable لل H، وهنا يجيني H مع ال H. هادي c'est une conformation éclipsée. Bien sûr نحكي على l'angle dièdre ما بين les substituants volumineux هو ال OH و CH3. هنا ال alpha égale 0، هنا ال alpha ما بيناتهم les substituants volumineux c'est 60، هنا le alpha ما بين les substituants volumineux شحال؟ 120. نزيد نكمل rotation واحدة أخرى تاع les substituants تاع le plan 2، j'obtiens هاد la forme، j'obtiens une décalée، CH3 يولي في هاد la position. قلنا la rotation، هادو هما اللي يديروا la rotation تاع 60 هنا، et j'obtiens CH3 يجي هنا وهنا H H H H. هادي c'est une conformation décalée، alpha égale 180. نزيد ندير rotation تاع 60، تولي عندي éclipsée OH H CH3 هنا H H H. نزيد une dernière rotation تاع 60. علاه une dernière rotation؟ Parce que كنزيد une rotation غادي نعاود نخرج في la molécule départ. هنا قلنا هادي c'est une conformation éclipsée، donc قلنا هادي conformation éclipsée، le alpha égal شحال ما بين les substituants؟ C'est 240. ومن بعد نزيد قلنا une rotation تاع 60 et j'obtiens une décalée بهاد la forme. Donc ما عنديش l'espace نقلب، نزيد قلنا une rotation، j'obtiens هاد la décalée، H هنا H هنا H هنا H هنا H، وهنا conformation هادي décalée، alpha égale 300 degrés، معناتها 300 degrés في هذا le sens ما بين هذا وهذا، وهنا يبقى لي 60 degrés. شحال عندي من conformation؟ نعاود نحسب les conformations. Donc هنايا l'angle 0 degré، alpha 0 degré، هذه c'est une première conformation. L'angle 60 degrés، هذه une deuxième. هذه l'angle شحال؟ 120، 120 degrés، troisième. هنا l'angle شحال؟ 180، une quatrième. هنا l'angle شحال؟ 240. كاين اللي يقول لي ما بين هذا وهذا c'est CH3 و H راهي 120 في هذا le côté وهنا 240، بصح هذه ماشي identique مع هذه، هذه ما غاديش تكون identique مع من؟ مع هذه. هنا l'angle ما بين OH CH3 c'est 120، وفي هذا le côté OH CH3 c'est 120، بصح هذه une conformation، هذه une conformation. في ال cas تاع ال butane، c'est vrai، هذه identique مع هذه parce que عندي CH3 CH3، même substituant، بصح حنا ما عندناش le même substituant، les substituants ما راهمش identiques، OH CH3 OH CH3، donc c'est pas كيما نقولوا ما عنديش même substituant في la même molécule، ما عنديش CH3 CH3 ولا OH OH. هنايا وكان عندي même substituant، par exemple كان عندي هنا CH3 CH3 وهنا CH3 و CH3، هذه غادي تكون مع هذه كيف كيف، بصح حنا ما عندناش même substituant. هذه c'est une cinquième conformation. وكي نزيد ندير une rotation، وهذه c'est une sixième conformation. هذه شحال l'angle هنايا ما بين هذا وهذا؟ C'est 60، وفي هذه هنايا 60، بصح mais c'est pas la même. هذه ماشي identique مع اللي شفتها في la sixième. علاه؟ Parce que ما عندناش le même substituant. كان عندنا le même substituant، هذه غادي la deuxième، هذه la deuxième غادي تكون identique مع la sixième كيما شفنا في le cas تاع ال butane. OK، معناتها عندي سته تاع les conformations في هاد le propanol.